Nyob zoo sawv daws na, ntawm no kuv yog Tshuab Lauj, yog leej niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg, yog pawg ntseeg Vajtswv hlub peb saum roob Xi-oos. Kuv yuav tuaj ceeb toom rau cov tib neeg dag ib yam li Vam Txawj yuav tuaj qhia rau nej cov neeg dag uas nej tau ua tim khawv cuav txog kuv leej niam nkauj ntxawm thiab leej txiv Nuj Sis Loov. Kuv niam nkauj ntxawm thiab kuv txiv Nuj Sis Loov nkawd yeej yog tus Vajtswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb rov qab los nrog peb nyob. Nej tsis ntseeg los nej kuj nyob nej twj ywm xwb, nej ua tes hauj lwm cuav thiab dag, nej xav hais tias nej yuav dim Vajtswv txoj kev rau txim no los? Kuv yuav los coj peb saib cov Vaj Lug Kub uas cov niag neeg hais lus dag yuav raug txim li cas na. Peb niam nkauj ntxawm los ceeb toom thiab qhia raws li ntawm phau Paj Lug tshooj 8, nws yog tus los nyob saum cov roob siab hu txhua tus tib neeg hauv lub ntiaj teb no na. Kuv yuav los coj peb saib qhov Vaj Lug Kub ntawd, es nej tsis nyob twj ywm nej los ua tim khawv cuav, nej xav hais tias nej yuav dim Vajtswv txoj kev rau txim. Niam nkauj ntxawm tsis tau los yuam leej twg los ntseeg, es nej ntxub nej khib, es nej los ua tes hauj lwm phem li no dag txog peb niam nkauj ntxawm tes hauj lwm, nej muab qhov tseeb hloov ua qhov cuav. Nej yog cov xib hwb ntawm Mathais tshooj 23 uas kaw qhov rooj tsis pub cov ntseeg mus ntuj ceeb tsheej, vim yeej tsis muaj ib nqe Vaj Lug Kub uas Vajtswv yuav qhuas txog cov xib hwb li na. Vajtswv yeej hais tias cov xib hwb ces Vajtswv yuav rau txim vim lawv yog cov kaw qhov rooj tsis pub cov ntseeg mus ntuj ceeb tsheej no. Thiab tsuas muaj tib tug xib hwb xwb no na, es tus ntawd yog tus Mexiyas xwb no. Es nej hais tias nej tes hauj lwm yog qhov tseeb, nej ua Vajtswv tes hauj lwm no los? Es yog li ntawd Vajtswv twb tsis tau tsa nej ua xib hwb, nej rov tsa nej ua xib hwb xwb. Tswv Yexus yeej hais tias tus xib hwb tiag tiag yog tus Mexiyas nkaus xwb no na. Es yog li ntawd, txawm yog peb niam nkauj ntxawm yeej yog tus Mexiyas los nws yeej tsis tau khav theeb, nws yeej tsis tau los kom peb muab nws hu xib hwb. Es yog li ntawd nej na, nej yog cov niag me nyuam noob neej xwb na, es nej twb los muab nej tsa ua xib hwb, nej twb ua tes hauj lwm tsav meej mom hwj chim khav theeb li nej. Es yog li ntawd nej tseem los dag ntxiv thiab, vim peb niam nkauj ntxawm los ua tes hauj lwm tseeb khib nej, es nws los hu nws cov me nyuam los hlais cov qoob loo uas yog Vajtswv cov qoob loo ib yam li ntawm phau Tshwm Sim tshooj 14 nqe 14, tus los nyob rau saum tauv huab ces nws rab liag los hlais cov qoob loo hauv lub ntiaj teb. Peb niam nkauj ntxawm yog tus ntawd. Es nej twb tsis paub Vajtswv tes hauj lwm, nej twb tsis paub peb niam nkauj ntxawm tes hauj lwm, es nej hais tias nws muab qhov twg los muab lem rau nws, qhov twg los muab lem rau nws, nws yeej yog tus uas nws yog, nws yeej yog tus ntawd tiag. Es nej puas tau pom ib tug los ua tes hauj lwm raws li ntawm phau Tshwm Sim tshooj 14 nqe 14 thiab nqe 6, thiab Tshwm Sim tshooj 7 mus rau Paj Lug tshooj 8, ntau ntau qhov kawg nkaus li na. Cov uas los ua tes hauj lwm li ntawd tsis tau muaj ib tug hlo li. Txawm yog Mauxes, Eliyas los rau Tswv Yexus Naxales lawv tiam los lawv tsis tau los ua cov hauj lwm ntawd li na. Yog li ntawd tus yuav los ua tes hauj lwm kom tiav yog tus nyob rau ntawm phau Tshwm Sim tshooj 14 nqe 14 thiab nqe 6, ntau ntau qhov kawg nkaus, tiam sis kuv tsuas muab cov uas nws nim no yooj yim ntawd los hais rau nej xwb. Es koj los ntiav tus poj niam ntawm no los ua tim khawv nkaug txog peb niam nkauj ntxawm, koj xav hais tias koj yuav dim Vajtswv txoj kev rau txim thiab no los? Es nej yuav ntseeg tsis ntseeg los peb tsis yuam nej na, tsis tas nej yuav los ua tes hauj lwm li no kom nej raug txim loj na Vam Txawj na. Mus tod es nws tau mus xyuas pom txog es nws paub txog peb lub qe los mas, nws paub txog peb lub qe ces peb ua tsis tau li cas rau nws. Nws paub txog peb lub qe ces nws pheej thov Vajtswv kom Vajtswv ib tug ntawd lub siab kom tig rov los no mas tab sis nws yog peb tus ne. Hais kom nws tig rov los nws tsis los ne, nws tias peb qhov tias yog xwb ces peb tias yog yog yog, kav tsij ua tsuag tsuag, koj yuav tau ua Vajtswv kav ntiaj teb na. Rov qab los lawm, ub, tus Vam Txawj mas yog koj mus tau tom YouTube mas koj mus xauj na, thaum twg mas tsawm li tsawm peb xwb, koj yuav tsawm li tsawm peb xwb. Ntsia koj niag Vam Txawj ntawm koj lub ntsej muag na, yeej paub hais tias koj yog neeg dag liab ntsuab liab ntsuab lawm xwb na. Es ua cas koj yuav khav theeb los ua tes hauj lwm phem li no? Thaum twg mas tsuas tuaj hais kom lawv tig rov los xwb mas, ub, peb mas ua teeb meem ua tsov ua rog no, ub, tsis tiab tes vog rau qhov txhia qhov chaw. Koj tus Vam Txawj mus hais kom nkauj ntxawm tig rov los no, nkauj ntxawm tawm tsam nws thiab puas yog? Yog, txawj xav mloog txog kuv qhia na, tus Vam Txawj mas nrog peb ua tsov ua rog mas nws yuav ua kom muaj yeej kiag, tab sis mas nws muab Vajtswv txoj lus los hais rau peb xwb. Vam Txawj na, tuaj nrog peb hais na twb tsis muab ib qho Vaj Lug Kub li na. Es nej yuav ntiav tus poj niam ntawm no hais tias kom nws ua txuj raug dab nkag es hais cov lus no no los? Vam Txawj twb tsis muab ib qho Vaj Lug Kub ib qho Vajtswv txoj lus los hais peb li na. Es tseem hais tias Vam Txawj es muab Vajtswv txoj lus nkaus nkaus xwb no los? Vam Txawj tsis muab Vajtswv txoj lus hlo li na. Tus pog ntawm no mas nws muab Vajtswv txoj lus qhau los qhov ni, Vajtswv txoj lus hais li no los nws tias qhau mus ntshav. Ces peb tias yog li koj lawm ntag. Nws mas tau zoo siv tiag tiag. Twb yog tus Vam Txawj hlub hlub tus nkauj ntxawm ko, Vam Txawj thiaj li hais kom nkauj ntxawm tig los los nkauj ntxawm tseem tawm tsam Vam Txawj puas yog? No twb yog nej lub qi puas yog? Tam sim no kuv tshuav 100 ntau tus yog cov tus nkauj ntxawm no nws mus hu na, nws hu cov los ces tam sim no ces txawm yuav tim tus Vam Txawj no ntag. Vim thiaj li kuv cov tub tes tub taw thiaj li tig rov qab tag ces kaj ntxub xwb. Dag tiag tiag, nej ua tes hauj lwm cuav thiab ntxim poob ntsej muag dhau. Twb hais tias nej twb ntiav tus no kom nws ua li nws raug dab es nws twb hais tias tshuav 100 ntau tus, tab sis ib pliag ho hais tias ho khiav rov qab tag lawm thiab. Es peb niam nkauj ntxawm cov ntseeg txawm siv khiav ntawm peb niam nkauj ntxawm rov qab tas ntag, twb tsis muaj ib tug khiav li los sav. Pab nej txaj muag dhau os, ua tes hauj lwm cuav li nej na cas tsis txaj muag li na, nyias nyob nyias zoo os. Es nej tsis thav ua nej tes hauj lwm phem li nej li os. Peb tsis yuam nej ntseeg na, txoj sia yog peb li na, tus ntsuj plig yog peb li na. Nyias xaiv nyias txoj kev rau nyias taug na. Es peb txawm siv nqa qws tuaj yuam nej los cas khib nej luaj. Nej twb tsis paub tes hauj lwm uas yog peb leej niam nkauj ntxawm na, tes hauj lwm uas yog Vajtswv lub tswv yim na. Nej mus saib, nej hais tias nej txawj txawj ntse lawm no mus saib Meskas phau mas yeej hais tias Vajtswv lub tswv yim ntawm no yog tus poj niam no na. Rau qhov lus Meskas mas she no ces yog tus poj niam na, tias lub tswv yim uas zoo kawg nkaus no na los saib ua ke hais tias cov tib neeg phem hais lus dag yuav raug li cas no na, uas tawm tsam Vajtswv lub tswv yim na. Qhov no tsis yog hais txog Yexus tes hauj lwm, tsis tau hais txog Mauxes tes hauj lwm os, hais tias cia li mloog lub tswv yim tab tom hu no yog, nws tsis yog lub tswv yim li neeg ntiaj teb cov tswv yim es mus kawm txawj kawm ntse hauv lub ntiaj teb no na. Lub tswv yim ntawm no yog ib tug tib neeg na, nws thiaj li txawj hu neeg ntiaj teb os. Hais tias txoj kev to taub tab tom tsa nws lub suab hu, lub tswv yim yeej sawv nres nroos saum tej ncov roob uas nyob ze rau ntawm tej ntug kev thiab ntawm tej kev tshua. Lub tswv yim tuaj ntawm tej ncauj ke uas mus rau hauv nroog thiab sawv ntawm tej rooj vag ib sab, hu hais tias, Neeg, kuv twb hu nej lawm, kuv hu txhua tus uas nyob hauv ntiaj teb no huv si no na. Es nej twb tsis paub tus los ua tes hauj lwm no na. Es nej, peb tuaj qhia rau nej hais tias yog peb niam nkauj ntxawm nws yeej los lawm tiag tiag, Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, Vajtswv lub tswv yim yeej los rau hauv lub ntiaj teb no lawm no na. Tau peb ho hais tias Vajtswv lub tswv yim ntawm no yog ib tug tib neeg thiab nws yog poj niam, nws yog Vaj Ntsuj Plig. Nej los saib ntawm phau Paj Lug tshooj 8 nqe 22 mus, nws yeej qhia nws tus kheej hais tias nws yog tus ib txwm nrog nraim Vajtswv nyob thaum chiv keeb los lawm no lauj. Ces tus nrog nraim Vajtswv nyob thaum chiv keeb los ces yog Vaj Ntsuj Plig na. Phau Chiv Keeb tshooj 1 nqe 1 nqe 2 ntawd hais txog Vaj Ntsuj Plig ya yuj mus yuj los saum cov nplaim dej na. Ces yog li ntawd nws hu sawv nres nroos saum tej ncov roob. Tam sim no peb niam nkauj ntxawm yog Vajtswv lub tswv yim, nws yeej los nyob saum qhov chaw siab saum xov tooj cua saum Facebook, YouTube, nws yeej qhia tuaj rau txhua tus tib neeg hauv ntiaj teb ib yam li tom phau Tshwm Sim tshooj 14 nqe 6 hais tias nws hu txhua tus tib neeg hauv ntiaj teb tias cia li txo hwj chim los cuag Vajtswv no na. Es yog li ntawd kom peb tsis txhob ua neeg ruam no ces tsis yog cov neeg ruam piav piav tes os, tab sis yog ua neeg ruam ib yam li niaj hnub no nej ua neeg ruam tsis txo hwj chim, tsis kam los cuag Vajtswv uas yog Leej Txiv twb rov qab los lawm na, vim twb ze lub sij hawm Vajtswv los txiav txim lawm na. Es thiaj tias neeg, kuv twb hu nej lawm, kuv hu txhua tus uas nyob hauv ntiaj teb no huv si, nej tseem yog me nyuam mos xwb los no na, cia li kawm ua li tej laus ua no ces tej laus no ces yog Vajtswv, cia li los cuag Vajtswv los kawm kev txawj ntse los cuag Vajtswv qhov tseeb. Tsis yog ua li tej laus li nej yog neeg laus laus ua na. Nej yog neeg ruam los cia li kawm kom ntse los mas no ces tsis yog kawm kev txawj ntse hauv lub ntiaj teb no li peb mus kawm ntawv kawm ntawv li ntawd lawm, tsis yog kawm li nej cov xib hwb mus kawm los ua xib hwb li ko lawm. Kawm kev txawj ntse kom peb ntse los mas no ces kom los cuag Vajtswv qhov tseeb los paub txog Vajtswv qhov tseeb yog li cas, Vajtswv lub tswv yim uas Vajtswv tes hauj lwm lawm. Ua tib zoo mloog kuv tej lus uas zoo tshaj plaws no no na. Ces yog hais txog Vajtswv lub tswv yim uas yog peb niam nkauj ntxawm yeej los nqua hu, yog ib tug tib neeg nws thiaj los hu tau los hais tau cov lus no rau peb lawm. Txhua yam uas kuv qhia nej yeej yog qhov tseeb xwb no na. Ces peb niam nkauj ntxawm nws yeej qhia qhov tseeb xwb na, nej tsis tas yuav mus muab ua tim khawv cuav li nej na. Yam uas kuv hais yog qhov tseeb, kuv ntxub tej lus dag kawg li no ces yog nej tes hauj lwm lawm. Vajtswv nws ntxub tej lus dag kawg li. Vaj Ntsuj Plig yog Vajtswv os, qhia rau nej paub os, uas yog Vaj Ntsuj Plig nws yog Vajtswv tus ntxhais lawm. Ho Leej Txiv yog Leej Txiv Nuj Sis Loov lawm. Ces yog li ntawd nej xav hais tias peb niam nkauj ntxawm yog tib tug niag zoo li ntawd xwb, nej saib tsis muaj nqis, nej tab tom yuav daws lub pob zeb ntog ntag no na. Nws tias kuv ntxub tej lus dag kawg li no ces yog nej tes hauj lwm dag niaj hnub nim no lawm. Txhua yam uas kuv hais puav leej yog lus tseeb no ces peb niam nkauj ntxawm los hais ua tim khawv txog Leej Txiv rov qab los txog Vajtswv tes hauj lwm yog qhov tseeb xwb os. Peb niam nkauj ntxawm yeej los qhia qhov tseeb uas Leej Txiv Nuj Sis Loov yeej yog qhov tseeb tiag tiag, yog tus Vajtswv tseeb tiag tiag os. Tsis muaj ib lo twg yog lus dag los sis yuam kev li no na. Ceev faj os. Tus neeg txawj ntse nws to taub tej lus no zoo no ces tus neeg txawj ntse tsis yog cov txawj txawj ntse mus kawm ntaub kawm ntawv siab siab hauv lub ntiaj teb no na. Tus neeg txawj ntse yog tus to taub txog peb niam nkauj ntxawm los qhia txog tus Vajtswv tseeb es los txais yuav thiab los kawm Vajtswv txoj lus los txais yuav na, es paub txog qhov tseeb na. Thiab txhua yam yooj yim rau tus uas txawj ntse no ces tsis yog cov txawj ntse na, cov uas to taub txog Vajtswv lub tswv yim ntawm no tes hauj lwm no tsis yog cov kawm hauv ntiaj teb no, tiam sis yog cov uas los txais yuav es nkag siab na. Khaws kuv tej lus qhuab ntuas cia zoo dua li khaws tej nyiaj txiag, khaws tej kev txawj ntse cia zoo dua khaws tej tseem kub. Kuv yog lub tswv yim no, yog li ntawd khaws leej niam nkauj ntxawm uas yog lub tswv yim tej lus cia, tej lus ntuas kom peb, rau qhov yog peb khaws nws tej lus peb los cuag nws, nws muaj Leej Txiv, nws coj Leej Txiv rov qab los lawm ces peb thiaj li yuav dim, peb thiaj tau txoj sia, peb thiaj yuav nplua nuj rau Vajtswv lub teb chaws. Nws thiaj tias khaws nws tej lus cia zoo dua li khaws tej tseem kub no. Kuv yog lub tswv yim zoo dua tej hlaws iav, tej hlaws muaj nqis, txhua yam uas nej xav yuav yeej piv tsis tau kuv li no ne. Ces Vajtswv lub tswv yim nws muaj nqis tshaj ib puas tsav yam na. Ces yog li ntawd, txhua yam uas neeg ntiaj teb xav tau hauv lub ntiaj teb no na yeej piv tsis tau Vajtswv lub tswv yim li na. Neeg ntiaj teb ces lawv ntshaw nyiaj ntshaw kub, ntshaw kom muaj tsheb muaj vaj muaj tsev ci ntsa iab, tiam sis tej no yeej piv tsis tau Vajtswv lub tswv yim li na. Kuv yog lub tswv yim thiab kuv muaj kev txawj ntse heev, kuv muaj kev txawj ntse thiab paub txiav txim. Kev ua hwm tus Tswv yog ntxub txoj kev phem kev qias no na. Ces yog li ntawd, nej twb tsis hwm Vajtswv, nej thiaj li ua kev phem kev qias ces yog txoj kev dag uas nej niaj hnub ua no ntag no na. Kuv ntxub txoj kev khav theeb, txoj kev lim hiam no na. Qhov no hais txog nws uas yog Vajtswv lub tswv yim, nws ntxub cov neeg dag, cov neeg khav theeb, cov neeg lim hiam li nej. Lim hiam ces nej tab tom ua tes hauj lwm ntxo txog Vajtswv lub tswv yim, es nws thiaj tias nws ntxub cov tib neeg ntawd. Nej saib phau Paj Lug tshooj 8 ntawm no kom tag na. Paj Lug tshooj 8 ntawm no, nws yog tus uas txiav txim, Vajtswv lub tswv yim no yog tus uas tsim ib puas tsav yam, nws yog tus tuav ciam dej ciam av, nws yog tus tsa tej nom tej tswv kav ntiaj teb huv tib si no lauj. Ces nws yog Vajtswv os. Txoj kev phem qias thiab tej lus dag kawg li no na. Qhov no yog nws hais txog hais tias Vajtswv lub tswv yim ntawm no ntxub txoj kev phem kev dag li nej lawm, ces twb yuav muaj cov tib neeg lim hiam thiab dag li Vam Txawj mus rau uas tsis muaj yaj thiab ntau ntau tus zam ntoo li thiab ntau ntau tus kawg nkaus na, yuav sawv tag nrho lub ntiaj teb 75 feem pua yuav los tawm tsam Vajtswv. Ces Vajtswv thiaj hais cov lus ntawm no hais tias nws ntxub cov tib neeg zoo li no lawm. Ces kuv txais mus ntxiv ntawm no nqe 17 tias kuv hlub cov uas hlub kuv, yog leej twg nrhiav kuv yeej yuav ntsib kuv no na. Es qhov no nej hais tias pom tsis tau Vajtswv, ntsib tsis tau Vajtswv, nws Vajtswv lub tswv yim ntawm no hais tias yog leej twg hlub nws, nws hlub tus hlub nws thiab yog leej twg nrhiav nws ces yuav ntsib nws lawm. Ntsib tau ces ntsib ces txhais tau tias pom kiag tau tuav tes tau hais lus nrog lawm. Ces thiaj hais tias leej twg nrhiav kuv leej twg yuav ntsib kuv no. Niaj hnub no peb thiaj ntsib tau Vajtswv uas yog Leej Txiv thiab Leej Tub uas yog Vaj Ntsuj Plig lawm es peb qhia nej, nej thiaj tias dag luaj li no na. Ces twb ntsib kiag lawm, tau pom tau tuav lawm, tau noj tau haus ua ke lawm tias leej twg nrhiav kuv thiaj yuav ntsib kuv no lawm. Vaj Lug Kub Tshiab los yeej hais, phau Tshwm Sim los yeej hais, Mathais yeej hais tias yuav tsum nrhiav thiaj li ntsib, khob Vajtswv thiaj qhib qhov rooj no ne. Yog li ntawd, hais ib yam li Vaj Lug Kub qub ntawm no hais thiab na, nrhiav kuv ces yeej yuav ntsib kuv no ne. Vajtswv lub tswv yim ces yog ib tug tib neeg ne. Nej twb tsis paub txog tus no, nej tseem tawm tsam lub hauv paus txoj sia. Ntawm nqe 22 nws thiaj tias, tus Tswv xub tsim kuv ua ntej dua 100 tsav yam huv tib si, kuv yog tes hauj lwm uas nws xub ua puag thaum ub los lawm no ces qhov no ces nws yeej tsim kuv puag thaum chiv keeb no ces Vajtswv no ces tus Tswv no ces yog Leej Txiv os. Es tsim kuv no ces yog Vaj Ntsuj Plig, yog Vajtswv lub tswv yim. Peb yeej paub txhua leej txhua tug ib leeg yeej muaj ib phau Vaj Lug Kub na. Tom phau Chiv Keeb tshooj 1 nqe 1 nqe 2 yeej hais txog Vaj Ntsuj Plig yog tus uas xub xub nyob tom chiv keeb, nws yog qhov kaj uas Vajtswv xub tsim no. Yeej hais tias Vajtswv xub tsim qhov kaj tas Vajtswv mam tsim qhov tsaus no ces qhov kaj no ces yog hais txog Vaj Ntsuj Plig os. Qhov tsaus no ces hais txog tus dab Ntxwg Nyoog os. Nej txhob xav tias qhov kaj ces yog qhov pom kev peb nyob li yog nruab hnub, ho qhov tsaus ces yog hmo ntuj es peb tau pw tsaug zog li ntawd xwb no. Nws qhov ntawd yog ib lub ntsiab lus ntiav ntiav xwb, tab sis qhov lub ntsiab lus tob tob neeg ntiaj teb paub tsis txog qhov kaj ces yog hais txog Vaj Ntsuj Plig uas qhov no na, tias tus Tswv xub tsim kuv ua ntej 100 tsav yam no na. Ces Vajtswv yeej xub xub tsim qhov kaj tag Vajtswv mam tsim 100 tsav yam no, nej nyeem tom phau Chiv Keeb na. Ceev faj os, ceev faj nej cov ncauj lus thiab nej tes hauj lwm os. Nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los tsis tsim nyog nej yuav ua tes hauj lwm cuav ua tim khawv cuav li nej na, cov phooj ywg sawv daws na. Tus neeg uas nrhiav kuv yog nws nrhiav txoj sia ntag no na. Es ntawm no Vajtswv lub tswv yim tias tus neeg uas nrhiav kuv yog nws nrhiav txoj sia ntag, vim rau qhov Vajtswv tswv yim twb yog lub hauv paus txoj sia, yog peb los cuag tau nws ces nws twb yog qhov tseeb ne, es peb twb yuav dim ne, es peb twb yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ne, thiab tus Tswv yuav txaus siab rau nws no ne. Tus neeg uas tsis los nrhiav kuv, tus ntawd yog nws rov txov nws txoj sia, leej twg ntxub kuv ces yog nyiam txoj kev tuag no. Ceev faj na cov phooj ywg sawv daws, nej thiab peb yog Hmoob ib yam os, nej ceev faj os. Vim nej yog Hmoob nej hais tias nej hlub peb, nej thiaj li hais kom peb thim rov qab ntawm peb niam nkauj ntxawm no, tab sis nej kav tsij hlub nej tus kheej, txhawj nej tus kheej ua ntej na. Es nim no nrhiav kom tau qhov tseeb, qhov tseeb thiaj tso nej dim na. Vajtswv txoj lus tias peb yuav tsum nrhiav kom tau qhov tseeb, qhov tseeb thiaj tso tau peb dim no na. Qhov tseeb ces yog qhov peb los nrhiav kiag tau tus Tswv, ntsib kiag tau nws lawm ntag no na. Nej hais tias pom tsis tau Vajtswv, pom tsis tau Vajtswv ces yog tus dab Ntxwg Nyoog xwb los mas, thiaj nyob rau yav tsaus ntuj pom tsis tau tuaj kub tuaj kaug los mas. Yog li ntawd nej tsis ceev faj os cov phooj ywg sawv daws os. Vajtswv txoj lus hais ntawm no tias tus neeg uas nws nrhiav kuv yog nws nrhiav nws txoj sia ntag, tus uas ntxub kuv yog nws nyiam txoj kev tuag no na. Ceev faj na, kuv no ces yog ib tug tib neeg li koj thiab kuv mas, Vajtswv los yug ua tib neeg li koj thiab kuv kom peb thiaj pom tau Vajtswv, vim rau qhov thaum chiv keeb los Vajtswv yog tus muaj hwj chim, peb yeej pom tsis tau Vajtswv ces tiam no Vajtswv thiaj li los yug ua tib neeg kom peb pom tau Vajtswv. Thaum chiv keeb peb cov pog koob yawg koob lawm yeej pom tau Vajtswv thiab, tab sis mas vim peb cov pog koob yawg koob ua txhaum lawm na yog, ces yog li ntawd ces peb thiaj li sib cuag tsis tau lawm na. Ces yog li ntawd Vajtswv thiaj rov qab los tiam no, ces Vajtswv thiaj los yug ua tib neeg li no kom peb rov qab los nrhiav tau Vajtswv, rov qab los nrog tau Vajtswv sib raug zoo li thaum ub, es kom nim no peb thiaj li los nrog nws sib tham tau thiab los nrog nws sib raug zoo, peb thiaj tau txais txoj kev zam txim cov phooj ywg. Es yog li ntawd nej yuav ntseeg tsis ntseeg los nej tsis txhob ua tim khawv cuav tim khawv dag li ko lawm. Tsam muaj ib hnub twg Vajtswv zam txim tsis tau, Vajtswv txoj lus Tswv Yexus yeej qhia meej meej rau peb hais tias yog peb tawm tsam Leej Txiv thiab Leej Tub Vajtswv zam txim tau, tab sis yog peb tawm tsam tau Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm, tsis hais tiam no thiab tiam tom ntej Vajtswv yuav tsis zam txim li no na. Qhia rau nej paub li ntawd na. Ces Vajtswv tus Ntsuj Plig yog Vajtswv lub tswv yim ntawm no ntag no na, qhia rau nej paub os. Vam Txawj mus rau cov uas neeg siab phem tawm tsam peb tus Vajtswv Nuj Sis Loob thiab peb niam Nkauj Ntxawm na. Es yog leej twg tau hnov lawm no ces kav tsij muab qhia mus rau Vam Txawj thiab cov tib neeg Hmoob uas ntxeev siab na, es kom ceev faj nej lub qhov ncauj os. Nej yuav ntseeg tsis ntseeg los nej cia li nyob zoo zoo xwb, tsis tas nej yuav los txhawj yuav los hais txog peb. Nej hais los nej hais zoo zoo hais tias nej ntseeg li ko puas yog lawm na no peb yeej tsis chim rau nej na, tab sis qhov nej ua ntawm ko yog tes hauj lwm dag thiab tua neeg thiab khib ntxub ntxaug lawm na. Qhia rau nej paub li ntawd na.